Tunia Jesuh Khrih thisen neh zo seh hang i sing. Tunia kan ei pawi tu te, nung sa fek ah thar lo in Pa Pathian kut cak lar tu i ti he sang ngai Pa Pathian thawn sawm en zo i. Amen. Amen. Tunia sun ca a lak ka tung tu zei lo i sing thawn. Pa Pathian a it hna a hlei cen. Zan a vui ei zan thil lo hna te bawk kheu tu i sing. Hmun a vui ei hmu thil lo hna te bawk kheu tu i sing. Hallelujah. Amen. Tunia sun ca ei. Hong sin ta hna ka he. Ning ngen nung nang wa ngen tui nga tui si hna tui. Emi he hum se ca la kai rel zo ing le in a pui. Cami zan tu a polang neu rel ing. Tunia sun tu a song lam kheu tu i sing. A dui mi me no. Song lam kheu tu i sing. Bible sa na neu siar tu ing. Tin lu di nga hnai ti yu nga saka di tin lu hnai ti di tin lu di dong ji na miau dong yu ya cha ling me. Bai lo na Pathian thu a nung ruat a sing ko. Ning ngen nong nang mo ngen tui nga tui si ning ngen. Bible Pathian thu re tam ngai maw kin ma lak song thei tu se. Pa Pathian in i daihnak ta in i kulhnak i pe i kan ti kha me si. Cami he mi Bible thawn tu a lak kal i ko. Ning te i song a um hnak saka ni lu. Pathian sing. Ning te i song a um, kei ning song a um leng ko. Ning ngen nung nak mong ngen tu i na tu i si ti na. Tami na ni wa. Thu tha pe duh hna niu, hna le ring. Thu zawt duh hna niu khai tunia sun cu, thu zawt duh hna niu khai na sing ko. Jesuh Khrih in, Jesuh Khrih hun pa zai, hei hnih na, hei hnih song ah. Jesuh Khrih in a it deuh deuh pa zai um i, fang pathum he Bible song ah, Bible background si fang um i. Ca te he i su te pa. Jesuh Khrih a it deuh te ko pathum um i. Rel a si ko. Peter le James le Johan i. Cun pahnih um lai, cami pakhat pathum i, cami he Jesuh tlang ah a baifang le pathum le hoi. Cun a pahnih tlang ah i, pahnih he a sui ti fang Peter le Johan i. Cami tu kan hmu thil i ti fang tam ngai thumi Jesuh Khrih Bawipa zaangfah a bawn tuk fangin Jesuh Khrih nau le tu he a sui ti fang Peter le Johan ning hmun si tui lai ti feh roi. Cun fang Jesuh Khrih a thi tuk hna kei he ning i rek tu lai si, ning mah lak song in i zuar tu i si ti fangin Peter hna na ber ding na pui le Jesuh Khrih a zawn ngam lo i. Zawn ngam lo fang i su zaw ti fang. Jesuh hiang ah um tu hi Johan i. Johan hnenah um i, Johan zawt fang in Johan in cami he Johan le Peter an zawt roi i. Caman ca. Bible song ah kin sik fang in Johan he Jesuh nung ah um ber i. Jesuh a it tu ber i ti san ah maw. Caman Johan he Pa Pathian in zeitu um pe ti fang. Tunai biakik, biakik cen bia sin maw. Thuphuan he amah hnen lek ding na, midang hnen ding lo i ko. Johan hnen lek ding. Johan hnen a rel le Johan hnen a thuphuan. Caman tunia sun caan ah Johan he Jesuh he a it, ti san kha it maw. Ti san kha it ngiar lo tu he Jesuh he Pa Pathian thuthup he amah hnen a lang i. Jesuh Khrih a thin hua, van a kai hua, vancungmi tawh lai, a su hnen a thu rel i fang, Johan hnen a rel i. Johan in Pa Pathian ai, ko sin, thuphuan te hua tu Johan hnen a ngan i. Caman tunia sun caan ah, khuahna ngaingai ko i sing. Ka kha tam ngai bawn ko i sing. Kin caan te Pa Pathian hnen a kin pe fangin. Hlan ta, rauhna kin nei lan, lo in khai tu si. Rauhna kin nei, kin nei le nia, Pa Pathian ai, rauhna kin tikhat e, pa sing, ka sik khat nia, kin cau le nia fangin. Pa Pathian ai tu thu pe, mi thawn bang tu lo ni. Amen. Amen. Tunia sun caan ah, khuahlai kawi te tu seh, ta tengah a lakan kawi awng lo i sing, hemi he Pa Pathian in ni khat nia, a tu te hna nei ti he, tem neu hmasa, rel hiam i. Cun, hemi thupui kin lut tu hna ah, song hna neu, ne ria sing. Bawipa, kin ang zen lam le ta, tunia sun caan ah, ta tengah naupang khai naupang lo le king Bawipa, kin thu rel fang thei tu seh. Nang kin umpui tu, nang rawla thianghlim pakhat te a thar kin pon tu. Bawipa, kin za kio dan te thu khai tu seh. A za chin ah kin ling tu fiang tu hna ka Bawipa fim hna te lo kin lo. Kin pe tu te. Tunia sun caan ah ta te kawi tu, a kai tu hrimhrim lo. Nangmah Jesuh Khrih ai thisen nehnak tuni a sun caan ah dingfiangnak thar ngah duhnak ah Bawipa, kin umpuitu, zeizong zan na sawmnak in na Bawipa Jesuh Khrih min sawn in Bawipa thin nung. Amen. Okay. Feh tui sing. Ningte he sawng a um le si. Kai kai ning sawng a um, ningte he sawng a um le, kai kai ning sawng a i thum le kho. Ning e nung hna mang e tui, a tui si hna sawng a. A kon tui sawng a, Pa Pathian sawng a kon tui um tui sing, tuni a sun caan ah. Tua ta sing maw? A kon tui um tui sing, a sawng a um maw um lo. A sawng a kon tui um tui sing. Hemi a sawng a um tu hna kha. Zeitin kul i ti fangin, hi zavek in Pa, Fapa, Thianghlim na sang ke ni sing. Satan kha sang i ko maw he? James 2:19 na ma. Phia te kin Satan le phia te kin ku yung le. Hemi a zavek sang siau na, kin kha sang le sing ko maw? Satan le sang siau na. Satan tu lau kha lau lai. Kin tu lau lim lau maw? Kin nun dan ah, hemi Jesuh Khrih sawng ah um duh hna ah zeitu kin kul i. Pakhat hna tu, Thuthang pha tu ling i sing, sang siau i sing, tu zan sun ah Pathian thu zawh tu sing lai Jesuh Khrih lio i um khua den hna nei tu i sing ti he. Ling te ni sing. Kai ruat de le, hlan lai sia te kin zirh hna, kin u te kin zirh hna zeitu i fang. Jesuh Khrih sang aw sang sang e. Cale vanram kai tu i sing. Tin he kin tak ko e. Caman ca, hemi a he, zeitu i ti fangin. Kin he, kin Chin mi te kin sik fangin maw? A pin ne a ti, Matthai 7 sawng a i sik a sing ko. Thingtu thingkung um ca a hnah te mawi ngai. Thei thei lo. Thei thei lo le zeitu i bawng ai mai a ti tu i ti. Tuni a sun caan ah sang tum i hemi kin tam zei. Kin hnah tu mawi ngai. Kin kuang thei dik, Jesuh Khrih a kin kuang sing nung le na, thei ka thei lo, thei lo le sing ko tu. Vawng a he rong ke tu to sing, tuni a sun caan ah. Cami hi ra ling kin kul i. Pa khai sang, rau la khai ling, ca, kin a vek in sang in a pui le. Zeitu kin kul lai, kan rau la, ai na kar na, rau la, ian kin kul i. Hemi tu thawng pe pa in, Hlun tu te he tu se, sik a sing ko. Jesuh Khrih a thi hnuah fangin, ni 50 fangin rau la co lai. Rau la a co, a co hnuah fangin, amah Pa Pathian na pe, a ral phan ha kha tam amah mi. Ca ni a he kin piang thar le ai. Tuni a sun caan ah, Jesuh Khrih kin ling mengma, Jesuh Khrih tu, han tam tu ling kin kul le, a thu te ling kin kul. Ina pui le, rau la sawm kin kul. Rau la, Ai, ka sik khat hnak ngah lo le sing tu, kin piang thar lo i. Thei kha thei thil duh lo i sing. Kin hna tu mawi ai ko, ko nia sing. Pathian ca na tu pai lo na per tu i sing, a phun phun a per tu i sing. Na pui le, a thei te tu zei tu i, catai. A thei te pawl tu Galati, thei 5, thei 9 sawng ei te pawl i. Thin com hnak. Irsi hnak, leitui, sum pen lo hnak, kuak te tu seh maw, kuya te tu seh, he tisa kin dai lo hnak te, hemi mi niu kin bawn hnak te tu seh, kin kuang tu pha, kin hna tu pha, thei thei thil lo, thei thei thil lo le ko ko ngai ko, mai a ti ti, hemi dinhmun ei sin tuni a sun caan ah. Kin Khrihfa tam sawn lai mi tam sawn tu sik a sing ko. Crusade bawn tengah cang khat tu kin pha le. Rei deuh e ti fang tu kin pha nawn lo. Hemi zeimah ni. Sik kin kul i. Kin thu le kinmah thu tu kinmah ling sik i sing. Vanram thleng tu lo i sing hemi thu. Kin hna tu mawi na. Mi te kin hnia um sek e. He pa tu mifim ngai, he pa tu kawhmi ngai, he pa tu rinsan tlak ngai, tiin kin hiang a um. Pathian sing, ben tlak ngai, kin hna te mawi ngai. Ina pui le, thingkung pakhat le sik a sing ko, hlan hlan a kung po i, a hna te um fangin, pa le pa tam tak a thei kha sung i. Caman ca, kin thei tu hna tu hlan hlan i tu na, kin caan te kin bo, ina pui, tu na sun caan ah kin sik le fangin. Hemi, kin kung kha um i, kin hna kha um i, kin hing hlel lo i, sik thiam ro i, Ina pui kin thei, thei tai, tai lo i. Thei pha lo man ca. Kum rei pui pa Pathian kin iang tu lo i ko. Tuni a sun caan ah ta thim hna rel a sing. Thahai kung pakhat cing a sing ko. Kum 6 dung fang a thei lo le ko. Ei sun thei, ei sun a hna. Ei sun thei, kin thawn lu lo i sing. Vawm tu te te si a thar ci kin hiam pui, zeimah thei lo pui tu. Ei thil lo pui tu. Caman pa Pathian, what I sing, Matthai 7 sungah a ti a lim kim rel i, a pin he a ti tu hna rori kim rel i, thei lo te pawl mi le mei sungah lon tu i ti. Cuman ca tuni a sun caan ah, hemi dinhmun ni ah kin ding man ca. Zeitu i kin kul fangin tuna kin zamek hna ka tu se, keimah tu se, kinmah thu le Pathian thawn kin pon dun dan le kinmah ling i sing. Ai sun ling lo mi. Cuman ca tuni a sun caan ah, rauhla sawm kin tu. Rauhla kin nei nia fangin zeitu hang i. Rauhla kin nei nia fang zeitu hang i ti fangin, zeisuak tu i ti fangin, ta tengah a tui le ku lo ti hna rel tu i. Kin nung zara siapa in ka rel i le, Johan 9 hna rel tu i. Johan 9 hna he zeitu i ti fangin, Jesuh Khrih le a hnulun te vak tlang i. A vak fangin Jesuh Khrih in, he pa he zeimal, a nu le pa sual hnak man maw, i lo le ko amah sual hnak man i maw, he ti cang i ti fangin Jesuh Khrih in i lo i. Amah sual hnak man kha i lo i, a pu le pa sual hnak man kha i lo i, tiin sawn i. Hemi Bible thawn te pat ten in thu tam ngai um i, zeiman ti fangin tun kin san ah, harsa hnak pakhat khat tawk le sin ko, i lo le ko, ke bai kut zeng in pakhat khat suak le ko, a pu le pa sual hnak man a ko, he a pu le pa i ci na ber ko. Cun kong tam thei lo, mi thawn kha kal pu thei lo, he kha a pa le, a pu le pa man i, ti he kong ken tu i sin. I na pui le, Jesuh Khrih Rauhla thianghlim kin nei nia he cami hmuahhmuah hlon sek i. Cingchin a min ra le kan hlon sek i. Cama tui ta ku ro. Cami rauhla kin nung nia ve le fangin a tui ta ku ro ti na ka tu bai lo i. Si ka sek ro. Thuphuan. Thuphuan 3. Ilo, sorry. Thuphuan 23 sungah. Sartui sing mi tu. 3 ni le siap in. နောက်တဖန် ကျိန်ခြင်းဘေး တစ်စုံတစ်ခုမျှ မရှိ၊ ထိုမြို့၌ ဘုရားသခင်နှင့် သိုးသငယ်၏ ပလ္လင်တော် ရှိ၏။ ဘုရားသခင်၏ ကျွန်တို့သည် ဘုရားဝတ်ကို ပြုကြလိမ့်မည်။ Hemi thu he Johan hnenah i Pa Pathian in hmuhnak pe hna hi. Vancung ah phim bangin ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်၌ ဖြစ်သကဲ့သို့ မြေကြီးပေါ်မှာလည်း ဖြစ်ပါစေသော tina. Rauhla kin nei fangin vancung ah phim bangin kin sungah zeitu long tu i. Cingchin a nung la le a pai sek tu i. Hemi thu thawn pehpar in kin nung zara siapa in rel i, rel fangin thu rel a suk ko. Jesuh Khrih thi ai a sawk han le a hnuai khat dang i ko maw, kin ling tu hna kha. Zeiman ti fangin Jesuh Khrih a san lai, nang tu na sual hna ngaithiam in um tu seh, ti hna te pawl tu van kai tu. Zeiman ti fangin, Jesuh Khrih hi ai thi tu ai sui, tita Jesuh Khrih in tunia paradise a tawk tu, tawk dun tu i sing ti. Cami pa khai tu seh van. Direct in heng ti ding. Cun prophet tunai a san ta Johan maw, Peter i rel hna Johan le tunai Johan he dang lo i ko. Johan tu ning Peter Johan he mai. Ning sual sir tu i, cate pawl he, kone sin dan ai anga, Pa Pathian ai rai thawi hna pe te pawl he ban kai tu. Cami, tuna, hemi thu tong pehpar in, David thu in khai tam ngai. Nung buai thei pi. Zeiman David he a pa, amah sual hnak man in, a innsungsang ah pitana tawk mui sing cen, Eli he a fate, a tak in thu rel lo man, a fate in zo ti hna khai, khu thil i sing. Hemi thu te thawn pat ten hna in, zeiman i, Jesuh Khrih hna la tu hemi um lo i. Caman tuni a sun caan ah a tui ta ku ro, a tui kin nei ve le fangin, rauhla kin nei le fangin, poah za za piong nei. Cingchin a min kara kin piong nei. Rel a sun ko, kin ram sungah Thangcin he, Lumbang khuai Thangcin he, Pa Pathian rauhla thianghlim a nei man, amah san in a fate a za vek in piong nei si. Tuni a sun caan ah farah thei mi nun, hemi a tui ta ku ro he bai lo i. Kin Poah kha piong le sek tu i. Amen. Rauhla kin nung hmualam tu hemi tu. Kin thin sawm hnak te ka kin thin sau reng tu i. Mi ngaithiam ding lo hnak te ka ngaithiam ding tu i si. Amen. Inn hnak kin khat tu i. Hallelujah. Cami rauhla kin nei nia hang tu. Hemi hla nei kin nei hnak hmuah nei thil lo lo i. Jesuh Khrih a thisen kin luan sak i. I pate he mi voi, mi hun si lai. Keimah san in mifim san ah Pa Pathian in kin dah si. Hallelujah, amen. Hemi nei tu na sin ko tuni a sun caan ah. Hemi a tui ro he let than lai lo na sin ko. Tuni a sun caan ah. Hemi kin poah i pa san ah he harsa hnak phun um si lai. Keimah Pa Pathian i thang, Pa Pathian thawn rauhla thianghlim i co hnak nia. Za za piong ni zo i. Amen. Amen. I pate cingchin a min kei khan tung lo. Tuni a sun caan ah, kin innsungsang ah, harsa hnak pakhat khat kin tawk. Cami tu zei tin tang Pa Pathian in, a A hmin sunglawi in hna sawn i. Aw, Bawipa zeihmah ni ti le, Pa Pathian kin rel tu vut lo i. Cami he tui lo i. Amen. Cami, hemi a tui lo, kin ngah fang in, zei tu suak tu i, ti fang, cirti suak tu i. Cirti he, ling thiang aw si, Laitlang um. Tu kin tem thei tu ma ni. Cirti, sai. Sai com lio maw? Cirti Laitlang ai com um lo na. Pitu, rong hak ai ben lo i sing ni hna tu zei tu i fang. Cirti suak ben lo na, ni sa fang le ko com lio. Khar ran le lo le ko ti suak lo na. Sia tu, Jesuh Khrih pen hak i lo i. Bible siar tu i sing. Johan 7:38 na siar tu i sing. 38 na maw? ငါ့ကို ယုံကြည်သောသူသည် ကျမ်းစာလာသည်အတိုင်း အသက်ရေ ထွက်ရာ စမ်းရေ တွင်းဖြစ်လိမ့်မည်ဟု မိန့်တော်မူ၏။ Hemi lo pakhat Johan 4 sungah Jesuh Khrih le Samaria nu tawk dun fangin Jesuh Khrih zei tu ti? Na Jakob ai ti ding hna tu na hal tu zari, ina pui ka in he nai ti hna tu na hal tu ong lo i, ta te khai ti ni kin re ni. Canan ca kin ti ding hna ke si ka sing kin nun hna tu ai sung kha ling lo i, kin ma le kin ma ling nun bari sung ko tu na sung sa. Kin tu cam khat suak, ya mo kin hal sa le. Caman crusade khan i ser kin kul tho a. Crusade um lo le, rem hna um lo i ti lio. Ca zei ma ni, lu a mia su kin tam sawn hna zei ti. Kin suak a cirti suak la hang tu. Hi lo i, hi lo i crusade bon, khap hi lo i hemi. Zei ma tu ni a sun sang tu he za lo, lo i crusade. Um le kho thaso, um lo le kho thaso lo. Kin nun hnak check, kum hnak, len len ton sawn hnak i. Crusade bon caan tu ta zo la, oh. Thin nem ro yang he pa tu ti sa, hmai zong lo lo, oh, he tu, ai correct thei liang lo. Tam ai mi sing. Cai le ko zei tu i, ca tu, zei tu suak i ti pang, Jakob ai ti phun dai ti phun hnak i. Hi lo e, Jakob ai ti phun ding hnak ma ni. Kin fian, kin fian ngai me mi. Okay, ca le ko. Hemi a leadership lamah kan deuh lu tiang kha. Cirti a suak fangin kham thil aw, mi fang kham thil lo i. Khamtu lai nung to buk in khamtu lai kan zong hak bet tu i ko. Tuni a sun caan ah pastor an tu seh, upa an tu seh, mino upa an tu seh, kin malak song in rauhla lamah a luang hiam mi, a rauhla lamah a pek hiam mi le si kham zel zel la si, kham bawn a si, ka pek tho tho. Lo eka pakhat song a cirti pakhat suak tu seh, na ta ten kham a si, mino lam a suak tu te ko. Cama hin fellowship ah midang lam ah vak leng lo, midang lam ah tlai leng lo te pawl kha mi tui man fang hemi ma ni. Rauhla a suak hna ca kin lampui bawt sa lo na, lampui te bawt sa lo ca, suak leng lo ca. Ani tu kham thil nawn lo hang, Jesuh Khrih ei thi suak te ti luang hna tu zei kong ka kham thil lo i ko. Ani tu luang tu te no, zei ang tu leilung pumpui ti min kham in khai pek tu tho tho. Ti ti hna ka si a si, kin luang pum ah zei dah percent mi ti. Leilung pum ah tung pung, a pung he ti, ti lo nung thil lo i si. Caman ti sang tu mi ti a luang man ca, mi te ca a nung tu hna nge. Ti hu pui luang ne sing ko tu, mi te song ko sek tu i ko. Mi te cama i pha pakhat fang tu lo i ko. Mi i sing hna te a phunphun te luang ve le sing ko. Cama tu nia sun sa kin luang dan he zei tu i, si kin ko le. Ngau si le pung dan lu le. Mana ri, nga ci mu ri. Tam ngai mi, ka la ti panga, te kua sang a ti a ling ling le ri. Cami te pawl he, si fang tu a zo bai bai na ri ko mo. Cama ca, cirti, hemi, kin luang fang ca, ang hna rau le kin luang ve ko. Rau hlan, kin nung ve le fang kin luang hna tu mi te ca lo le tu hang e. Hemi he, Jesuh Khrih a song ah kin um i hang. Amen. Amen. Cami tu zei kom in khai lon thil lo hang i sing ko. A kon in khai zei kom khai pe thil lo hang. Jesuh Khrih thawn ni sian lon mau lo. Mi nan ne mau lo khan za la kin ti sa. Ne mau lo zei tu. Jesuh Khrih min hmai ko ong sing in. Jesuh Khrih thawn ton ton ti hiam rori, ti um ong sing. Tu na sun za la pakhat bel tu i. Pa Pathian min pawh ni le kho, a lingpui tu pakhat um tu um te se. Pa Pathian vision te ti hmu i ti le kho, thokhan tu nei tu teng. Pa Pathian in kin tawk hna, Pa Pathian thawn na kin e, wan sing, Pa Pathian ei thawn kin pon tu ei kin ngah na he, a lingpui um tu teng se. A lingpui um lo in rel rih ka sing. Pathian zawn kin zawn a sing. Tunia sun caan ah, cumi kha lau kun ngai, Paul na ti a ling tam yo kin rel ni. Thlarau Thianghlim kin nei fangin e, kin song in cirti luang ai kho. Pa Pathian thawn pawl hun lo cang kin lo in. Kin mai kha mai hi tu, minung dah hangin, irsinak te kin suak caan um tu. Duhhamnak te kin suak caan um tu. Kuak buk ya lo nak caan um tu. Kung ya ni pu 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 ti tun tun la. Kung ya kha tu ti kiam tu le Pa Pathian thawn le mau ro piu tu nga tu lo i su ko. Tu dia sun caan ah. Kung ya ai tu, na re lang, ki tha koi tu, Pa Pathian thangphat tu. Kung ya koi thawn Pa Pathian thangphat tu. Na song a um tu lo ka ba kung ya ai tu pakhat i, ling lo i. Cai ko nia sun caan ah. Ling kin bu na ko ni ni we. A ti mo kik sa na pui le Pa Pathian. Pa Pathian nan mau ro kin nga tu tha ka tu. Kin man khai. Kin man la mai thiang kin tha. Sang tha, kiang tha. Thin sau tha te kin bu ni. Cafang in Pa Pathian kin pon ni le ko. Ai su mang i, a song a, kin song a zai tu mang i. Lau lau mang. Amah kha um, ta bo a, Sunday hna ka phone kin fian tu i. Phone pakhat le pakhat ai pon dun fang le ni, paisa khat na um, paisa khat um le. Kin hiam cang pon thil le. Ta bo he lam paisa nei la phone tu pon thil pa sing mo. Ma ke pa pon hiam hiam na pui ti cha. Miss call khat le am dim lo. Ling te ni sing cha kin fian ni. Kin ma lam in rau na lam a. Nung nawn lo le ko Pa Pathian thawn set sa hi um lo, a set pei um. Cun kin ko hnak hmang ah lo. Kin nung ah, hemi tu tawng pe pa in, Negro pa khat a min rum a si cang ta. Pe tu Bawipa i phone number nei in, mi hmuah buai. Nei ma buai. Ani tu, a phone tu awk baw nai pui na pui le, nei na ta tu. Ani tu, Pa Pathian, hello, ti ve le Pa Pathian. Pon cem co le. A rang ze pon man, pe phone nei in ha. Na ruah, pe ya ti mu phone pio le. Na ruah, me rong ma piang. Cai dai ma ni. Boy, pe tu. Pa Pathian, ma ni sing. Pa Pathian in i dai hna tan, i kun hna, dai hna le i kun hna pe ti. Ta mai a rel le sing ko. Kin nu na, Jesuh Khrih thawn um lo, hna ko ne. Ngai, ngai, ngai tu. Jesuh Khrih thawn pawl nunnak um lo, kin ngen nuamnak um lo, nunnak man. A ngaingai tu, ngen bang lo khan sa lo. Hemi tu thawn pehpar kin nu zara kai lila hi, lila, hemi tu tu rai rai lo pui le, i u in, i u in tu thawn pan dun khel khel le. Ngen nuamnak muang nge tu i ngah tu i si ti, leilung hum ah a co duai sui. Ti hna i re le. Pathian na phat ah tu i kam ro ni na ko. Zeimah ni ti fa D L Moody ti na. Ka hemi thu khai Bible a siam khak ni lo in. Ko na sing. A leng thu hla kai pakhat ka siam lo in. I na pui le i un ti ni ti fa in D L Moody ani tu a ngen dom nang ma nge na nga i. Zamin na pui ka mi ri kan kai si chuang lo in. I un ti ni tat ti kha ne. Kai man tu zan ni pui nia thu rel den ko so nge sa ko kai ni. Ca fang in zai tu rel tu si. Ngen dom nang ma nge tu i na tu si. Aman tu i ti lai. Pathian ngen dom nang ma nge tu i na tu rau na rel i ko i ti. I han, kin sung ah nung i le ko, zai tu ngen thiam hnak thinlung tu hang i. Thinsau na te kin dai hang. Mi in na te kin dai hang, in na te kin dai hang. Leilung kum thilri hnak in cami te pawl i thinsaunak te pawl maw? Hoi sing, na cim te pawl. In thin a khoi ngiau hnak te pawl. Mi thawn kin lem thil lo hnak te pawl. A tam ze, cami te pawl le lon men duh hnak. Heta te ngai, Galati 5:22 lam i, rel hnak te pawl. Cami te pawl le kin nun hnak thal hang. Ca i le sing ko, kin ngen nong hang ngen thil i hang. Amen. Amen. Kin pe cem co tu i ko. Hemi tu thawn pehpar in kan ti khan tu i. Thu pahnih. Kin fa ni a suak tum fang in, a nu le um tia zo i kai a leng lam a bo i. Zan a ni ur hang nai nei ni ur zo i ti. Ka ka ti leng la um, kin lo hang zo. Ca sun kha ur, sun nai nei ni lung fang in e, ka ta te nga, to si do ta. Ai, i nu tu to ben tu hang, oxygen pe hang tu, to ben lo hang. Hei sawng in, Bawipa nai 4 nung tu tuar ben tu khawh in, nai 4 nung mai roi tu in. Hmai nai 4 le mi 7, second 7 a nei na. Pulum ti nai aw. Nau ai min sim lai. Ang dan tu min ti chan ya kai. Si zo min ti tu fang na. Chalo pakhat ni tam ze. Rel ya. Kin nung ni wa, fanu birthday na na fang anu in rong pe le lo, lo tang we ta te lo. Tang bang te ding lo ta. Chu ok te ke. Tui ne a ne. Ne ta ne ngau chi lo. Lu lu mo le. Ai le hu. Ne ma ne. Sing ni a ngang mo sing ti ne ma ne lo. Sing ne ma le bol pha le ling le. Ong tu chi ok ta ta chi ok hang tu. Cha kap cha ta. Ling la ka me kai pura re tu. Na lai i u le. Ta u ta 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 ong le. Doctor pui ne na fe na sik ong. Sik tang in ama ong le na. Cha zap zap thum lai u re ta te ma. Cha ni tu a bong pa zu ding le ok le lo suak te le. A ni ka. Sik le. Doctor te le fe le sik ko doctor te. Mi si pe ko, mi si ko tu yang ti thin hang e. A, kan sai. Pasal na na tu dewa cha. Wala pa ka chen mo ni kai pom le. Ni song a lut pui, ni song lut pui le. Bawipa he, na pa he, hung hang i se. Kan ning la, kan pom ma ka ling la, ka tham, ka tham la, ka ti hang i ni ma. Ka fa kai ti lu, i ti khoi be hang e, cha hang cha kap. Ti ni ti ni ko Pathian ne a ni. Ba cha, ai ba hang. Le kin chang thin lo man cha, si ka fe na si. Si kan fe, si kan fe be le. Tu nai ya tha khung nang na na, anu lo fe ko, le ya tha khung nang na le. Ti fang nau ka ol pio e. Kap le ya tha na, bye bye, sau de kha. Ko lawm hang ni ma ti chan. Lawm hang pak chan lawm loi zau za. Lawm loi zau hang ni ti chan ban hla ni pe ko. Ban hla ni pe. Ama ke la lo ni um sa le ai chan. Thi a awk hnak rori maw? Cang lo, thing kha bon a um mi maw? Sai Pa Pathian ai, in fanu bu mai sang hna, Pa Pathian cun i pon mi na ya sin, i set sang mi na, ning hmai ah cun ning rel ding. Ning rel le ko pa ma zon tui cun mi tu, i nu kha, a nu kha zon tui cun mi tu. Thlarau la Thianghlim thawn a bik in pon hna tu bik in rori tui. Cun a misiar in kin pul hna lei tui, Thlarau la Thianghlim pawl lu hna. Hemi Thlarau la Thianghlim kin nung lo le ko pawl lu tui chuang lo i. Kin nung duh hna kha, mi ka kin rel bang. Misiar sawm kin pul i. Misiar in pon ia sing. Lam hla co lai lo le sing ko. Direct in sing kho a sing Pa Pathian. Bawipa ro le ni pon tu pon ti pa. Kong mang tam ngai kin ne na hemi thu thawn. Sia kong mang tam ngai kin ne. Ai tu aman Lai Siar teng ah Pathian i pon i. I pon teng man sa Lai Siar. Ai ni ni. Ama Pathian pon lo ria kin ne le. Caman ca, mi te tu zei ang tuk tiang Pa Pathian thawn pon duh ni. Caman a nunnak a si tu. Sia ong mang thu thawn pe pa si. Zeiman ni fang a pa he Pathian thawn a pon duh fang in a puilin ze ti kha kin rel ong in ta. A puilin dan tu kin rel ni. Bawipa he a in sak te maw, in hel te ur man ca. Bawipa he, he te he, zing ni pakhat kia thap ca he mi he, he si a i ti lo ni ti. Ka ti lo rin Pa Pathian thawn pon run. Fa man ca si te. Ong mang ni san si te. Bawa ka za za pio. Ni si ko lai. Murang in hi zam ya, leilung hum tui. Tuna, Kawlram ai, ka pun sing, Henry Van Thio te pawl khai advisor na. Amah hin tong kai lo le, amah tapi lo le, he tu tan ding aw si, tapi yang ni lai le. Cang, Pa Pathian in kong kin le kin za, kin za piong me ni. Tunia sun caan ah, ta dai kawi tu kin za ni. Hemi nei tu lo le ni sing. Tunia sun ah, ngah lo le sing ko, ngah lai lo le sing ko, kin za me kin. A caan um lai. Kin hna tu mawi, kin thai thai lo khang si tu lai. Pa Pathian a caan kin le kin ko mai kin ti zen na ti. Hai a ti ling kin le li ko ni song a. Ka za ko na sun caan ah, hemi niu. Ngen tu lai na tu si, ko na sun caan ah, ka tam ngai ngen hang tu na. Tang da in thak te ko ngen ning, thin sa thak te ngen ning. Mi ngai kan ben tu thak ngen ning. I pong tu thak thuk tak ti. Thuk ta bu bi ba. I lai kha tok lo in Pa Pathian na song ngen ning. Bawipa kai kha i pon kam he kai kha thei ngai na. Hing sa le le mi te ka thei sia. Kha thei lo e. Man Bawipa thuk ta ti bi ba. I ke te khai pe tu. I ke te khai i um pui tu. Kin song ngen ning. Ni ni khat ah Pa Pathian a rem te le ko. Zai bo tu ti tu in song lo. In na pui le Pa Pathian he na te ding a pi. Pa Pathian a fang in Pa Pathian ko i hoi pi lo i. Thin sau tu hna ngen le thin cam tu hna le i pe to to. Si a si. Caman ca tunia sun caan ah. Kin ngen um hna hmang ngen tu. Zeiman Malaysia kawi si kin Falam an na ho. Min ai si na kawi pawl na si. He farah hnak he phisin kin rul hnak. Pa Pathian zeiman farah ni bawl ni si ti. Pa Pathian na zawn pui sing. Pa Pathian zawn pui sing. Kin tung zara rel ria. Fu fu san san. Din lo pui mai ru hiam ve. Nel kon tam ve. Mai man tam le mai ru phan ni maw ti ruat sa sa. Zat teng kher kher a. Pakhat in ai ai pe le kai na baw sa tai bang te lo lo i sawk hang ai. Ca hang ca, cang pu lo yang ti. Dai ci tu pe pu tho tho yang. Bawi lo, bawi ba. Kai bang hang kin bang hang man pe pu tho tho i, i thin ni um na. Oh, bawi ba. Hemi pe men tu na, paisa si dan, thiam na, thazaang pe tu sawn, ti sawn, thinlung suak. Oh, bawi ba, yang le hang le na. Te man ti fang, aircon te bang lo na, tu man tu pum tu pai na, kin bang hang man. Cuma, oh, Bawipa, hete he, i thinlung ah in suak hnak, nangmah i dan lo, dik lo, um i man ca, Pathian in kin len i. Cuma ca, rau la kin nung hla min tu na, chuak ka thil dawn lo i ko. Rel tu ri, ta, khi tang tu si, Than Awi Sang in, vei tu ka ti pha ni, Sia Than Awi Sang in. Jesuh Khrih thawng rau la theng i nei hma tu sual tu awk mi. Fen hma i tukset tu awk mi tu tin reng awk mi ta. Ka hi ni ring. Cuma zeiman ti fangin rau la kin nei hma tu tukset thil la mi. Tukset tu kin har ngai. Tukset tu khai um lo. Tu ta bo kuak fawp cia mi te, kuak fawp sal thil nawn duh lo i. Mi i sik ngai yo cia te khai i sik sal thil duh nawn lo i. Zeiman ti fangin a tui ta ku rawn neng zo sak i mi. Cami nei tho tho le sing ko. Check ting ku ni ko. Ku a chang ku a pi so. Check ting ku ni ko. Si la sing ko. Bible hlun a tu mi te tukset hna ku mi. David te tam ngai. Pathian tukset hna mi, ani te a tui ta ku ro, khai sa lo i. Ela, ui ngin ta ku ro, co lo i. Na ui, Jesuh Khrih ai tan mi, co tu mi te fa, a hnulun te, tukset lo, tukset ti tu kai Bible tu te hmu lai lo i. Tukset ti um lo, um lo vang i. Hmu lai lo i. Le hnuah hmu len kha tu len le sa la. Tuksiat mi pui sual pui e, ca a phun phun zu ding sa le, kuak fawp sa le, um lo. Cuman cia, tu ne sum sa na. Hemi kin co zong na. Kin ngen nung na ma ngen na sin, kai tu tang mai ngen na. Tawng cin tam hna kin ti na ho, tawng cin tam hna tawng pe ti. Tu nia so cana ta Jesuh Khrih kawi sia zei ngen a sin. Bawipa, lian fe thim hna nung ngen. Tu zen na sin ko. Ti nung na sin ko. Jesuh Khrih lam pui to na sin, hey. Bye bye, chakhat ding maw, kai man lai lo. Ti zen na sin ko. Kin um dan he. Tawng cin tam hna tawng hi ya ne kin ti lo bi te. Cami cu ngai a thu thawn peh pa le sabit kak thawn in peh ti. Sabit kak thawn i peh keu tu men cu thei tu i ti. Sabit kak thawn peh keu tu. Israel kin peh keu tu na Jesuh ti. Rau le cang in thawn peh keu tu ni. Ina so sa ta te ngai kin sa ve ding. Kami thu thawn mung le sing tu tun lo kum nga. Ama ning khan lo le. Thik dan kin leng tu se ki. Sipuai a tu se, a zei zei a tu se, thil kin bawn nak ah, ni a tak ah, thik dan kin leng tu i. Mi teng khai upat tak kin so, kin pe bat tu i ko. Si ka sing. A tang ze tu i. Amen. Amen. Cami tu se lei, ngen dong thang mang ngen a sing. Kin hiam le ko, billion na khang ngen a sing. Pa Pathian in kal khat, kin kal ve lu na, ani kal ting za la, kin thang a lam pui bot loi. Ni nga sing. Thil pakhat ding in maw tu fang Pa Pathian rawn a sing ko. Ram la kin nei fang in tu. Thil maw tu fang in. Pa Pathian kin hrang a lam kung bak tu nak kin nung a siam a lut in. Ka lo ru chin han da han la in pia te kin a se han han le. Se han ma ka hu. Lung i khim lo cami ka. Nia i si le. Cami he kai ka tun ya sun sa. Ning ma ya. Si thim ta ka i lo i. In na hui le. Pa Pathian a i co hna, ning piah ve, kin zate zum ta duh sawn hna i si. Amen. Amen. I si tu i, kin sakul ve ing, ning hmai ah. Ning na pui, i sawng ai tu, zo sawn mai. Hallelujah. I thureng hna, Pa Pathian mui fung tu i, tu nia sun caan ah. Zeiman ni fang tu zing kai ma ling lo ling. Satan na pa lo ling, mi san pa ling. I hnai hnok tu teng teng i ti ling. I thin i com ro e, ti lan kai. Tu zing pa kai. Zei lo kan ma suk pe lo koi pa lo so na ko sa. Ti ning. I fian neu i o. Tu nia son caan ah. Tu fang tu i hiam ngai na pa Pathian. Thurel khai na, a tuang le tuang lo ca um e. Tama ca, tu nia cu ca kan, ning ma khai ning, a ngai, ta ma khai a ngai. Zeihmanh nih Thlarau le cu a ang hna ki. Nan ang thei lo tu ang e. Kin thin khai kin ang duh thotho. Zei nei nan khai kin ang duh thotho. Kin nei kin thil pai ber khai kin ang duh. Rau le den kin pon fang in si tu. Kin in nei. Kin phia liu liu te hmun in kin ang duh mo. Kai yang na, zei nan ti fang in David he a sui le hnak ma a pe fang in, Bawipa he muahmuah he nangmah i pe hnak i kei tu he na pe sal in ti. Cami Bible siang ah i nei kun bia ni ni khai, "Aw, Bawipa he pe hnak i pe hnak i," ti ang na. Hallelujah. Hemi tu tong pe, cata tu si lai. Na i wat thim lai lo i le. Thu pahnih um lai. Pakhat hnak, pahnih hnak tu, pathum hnak tu, Daniel tu i. Daniel te si ka sing ko. Daniel pakhat a khan tu sama Daniel tu si. Daniel le kima bang i, ramdang a vak le, hning khen sa sio ve na, ti ve na, ti a sing. Kai na ba ne a ma, nu na me, ti pi le, si a sing. Pakhat hnak so. Cafang in sa ro ke nei tu, pe i, fang. Sabitti pe, sabitti pe na phia. Ei te cha, sabitti le rong u pe na cha. Ai yam lo i, ai yam lo man cha. Ai yam lo tha le ti fang. Sabitti he, ding fang lo ri thei, kai kai nu khat tai ding le cha ri le. Sa rin ri fang kin hok han lo e. Kin hok han lo man cha. Pathian thu he, thutak a lut cun lo. Me mo ro khan sa cun lo. Cha man cha, Daniel lo ling hiu man cha. Ni ha song i san tui di. Ni ha song san wei le, zai chang i. Rong u ei te hnak a let hrai mawi ti. Can fang in Daniel te, Pathian sing yung ching a hling fang in, siangpahrang pan thu zawn fang in, Maku pinya sin te maw. Cami lai san ah tu Malaysia ni mun si la sing. Malaysia Prime Minister strike tam ngai mi, ka tai mi fim te ko tu bia ni. Eri pinya si ri the se sa ko re. Se ya ta ri ma byong le re, se sa byong le re, se sa thiam le se sa fim i ti. Tu nia sun caan ah, kin rauhla kin nei hmuahhmuah fangin tu, kin bawn tu hna thilri ni li nga a si. A ti hmuah kik sa, kum pawng in sa, razan sa tu si, kum ya sa tu, siling sa tu si. Kin thin song lam, kin taksa lam ai, a khu la te, hemi te pawl le, kin ning tu hna rauhla sawm, suk pen sa si. Ni hra deuh sawng ah, bayin thleng te ko maw ni te, bayin in sawng lo in thleng i ko. Tu nia sun caan ah refugee, tu nia sun caan ah refugee in a pui sing ko. Ni hra deuh sawng ah, bayin ni a kin khat thei mi, bayin ai, rin sang hna minung in khat thei mi, minung in sing. Cami he kin sang hna pa Pathian ni. Amen. Cami pakhat. Ka tu a pu maw? Kan pahnih pathum hna pa. Judah Iskariot he zei tu i, ai sui ti fang Jesuh Khrih thawhlunnak sawng ah. Ani he Jesuh Khrih zei tu ri ni fang. Paisa kil khawl tu lo ri le. Paisa tai ber, paisa ak ber te Jesuh Khrih lo kil khawl cha. Paisa kil tu lo da. Leiman ni fang, leiman ak ti ning fang cha. Ani Jesuh Khrih zuar tu ri. Ya, ai zang ka 30 in zuar na. A zuartu rori Jesuh Khrih rilnak. Tu nia sun caan ah Pa Pathian in mi ril hna he. Zeidang i lo na. Thla hi kin nun dan te maw? Zu ak rong minung ne sin maw? Zu ak te pa Pathian a hei chen kil khol tu ah kin dah kin dah. Lo hna kin nei tu ah maw? Ca thutak e um hang lo nem nia no. Mi um le ko tok thiam lo le thiam ang. Thu ngai ze kha um lo. Ciang minung te pawl he har yo e. Ciang minung te pawl i le sing ko, rauhla kin nei, hnuah fang in, ciang minung te pawl kil khol lu kin dah tui ko. Mi buai buai theu tui le sing ko. Ni ni khat ah rauhla den kin kon caan nia, rauhla den kin tok caan nia. Cabang, rauhla, pala sing i lo, mi tok thei te pawl na, a hlei cen, khi sin tu ah kin dah tui. Cala ko ba ta i a, khai sai ngai, he ta lo tu, hngak um lo, he ta lo tu, thi tu siau ti. Sabat te tam ngai um maw? Lo le ko, he sok ṭhin lo tu kin thi tu siau. Cabang te pawl um i le sin. Rauhla kin nei nia fangin ciang minung te pawl a hlei cen kin kil khol tu tu ah Pa Pathian in bawl. Amen. Thin com thei lo mi le sin ko. Thin com thei te pawl thawn rual pui bawl na cia lo pui ma te thawn thin sau thei le thin ril pui cumi. Caman cia Pa Pathian ei mi ril ha he tu nei kin um dan. Rauhla. Tu sangtu mi bawm sungah kun um man cia, sangtu mi bawm sungah kin khang dah, kin hna, kin kung te, kin mawi, kin hna te, kin mawi bang cia, cami ni khat hnuah Pa Pathian cami ni a, ni ni ula, kin khang te mi ula, tu dah sana, hota bara, reling le, thuthum, Cang na tu, pahnih tu a bet ding le kan ngah deuh ngai man pakhat tel, pakhat tel cun man chan se, chan bet ding. Calo nang kai rel pa tam yo i le, chun weekend rai tu i le, rel duh nawn nang sin. Nidang a pang rel le hang sin. Pa Pathian caan pha in pe le ko, rel ta hang le tu. Cun tu ya sun caan ah, Pa Pathian Thlarau Thianghlim a thar in in burtu seh, mifu in burtu seh, rinfiangnak in petu seh, in nun tak ah tak lo i sok thil nun hna, in za na pui awm te na, thu te he za tu na sin sin ah Pa Pathian thar mifu in burtu seh. Amen.